Le mendiant amoureux de Hayez. Un mendiant devint amoureux de Hayez, et cette nouvelle se répandit en tout lieu. Lorsque Hayez allait à cheval dans le chemin, ce malheureux qui en était instruit accourait. Lorsque Hayez, parfumé de musc, venait sur la place, ce libertin spirituel ne regardait que lui, comme le joueur du mail regarde la boule. On rapporta le fait à Mahmoud, c'est à savoir que ce mendiant était devenu amoureux de Hayez. Le lendemain, lorsque Hayez parut, ce libertin accourut aussi, plus amoureux que jamais. Il regardait le visage de Hayez. On aurait dit que le maillet allait saisir la boule. Le sultan le regarda à la dérobée et il vit que l'âme de Hayez était comme le grain d'orge et le visage de cet homme comme la balle qui l'entoure. Il vit que ce mendiant avait le dos recourbé comme le maillet, que la tête lui tournait comme la boule du mail, et qu'il allait errant de tous les côtés de la place comme la même boule. Mahmoud l'appela et lui dit « Misérable mendiant, tu veux donc boire à la même coupe que le roi ?»« Quoique tu m'appelles mendiant, répondit le derviche, je ne suis pas néanmoins inférieur à toi dans le jeu de l'amour. L'amour et la pauvreté vont ensemble. Le capital de l'amour, c'est de n'en avoir pas. Tu es souverain et ton cœur est lumineux, mais pour l'amour, il faut un cœur calciné comme le mien. Tu n'as de l'amour que l'élément le plus vulgaire, et voilà tout. Patiente donc un instant dans la douleur de l'absence. Malgré l'union dont tu jouis, sache tenir le pied ferme dans la peine de l'absence, si tu es vraiment amoureux. Le roi répliqua « Ô toi qui es sans nouvelles de l'existence, pourquoi donc regardes-tu la boule du mail ?»« C'est, répondit le mendiant, parce que cette boule est en mouvement comme moi. Elle est agitée comme moi, et moi comme elle. Elle connaît ma valeur, et moi la sienne. Tous les deux nous sommes tombés l'un et l'autre dans le même égarement. Nous existons sans tête ni pied. Elle me connaît et je la connais. Et nous pouvons parler l'un et l'autre de la peine que le maillet nous fait éprouver. Mais la boule est plus heureuse que moi, car le cheval la touche de temps en temps avec son pied. Quoique je sois comme cette boule sans tête ni pied, cependant, j'éprouve plus de douleur que cette boule. La boule reçoit sur son corps des blessures du maillet, mais ce mendiant désolé les éprouve en son cœur. En effet, quoique la boule éprouve des peines sans analogie, Hayez finit par l'atteindre. Mais pour moi, bien que j'éprouve encore plus de tourments qu'elle, Hayez n'est cependant pas à ma poursuite, quoique je sois devant lui. La boule est quelquefois tombée en sa présence, tandis que ce mendiant en est toujours éloigné. À la fin, lorsqu'elle arrive devant lui, elle éprouve la joie que donne le vin de l'union. Je ne puis participer même à l'odeur de son union, tandis que la boule lui a été unie et a ainsi remporté sur moi la boule du succès. « Oh, mon derviche, lui dit alors le roi, tu t'es vanté devant moi de ta pauvreté. Si tu ne mens pas, ô malheureux mendiant, tu dois avoir un témoin de ta pauvreté. »« Tant que je suis en possession de la vie, répondit le derviche, je ne suis pas indigent. J'ai des prétentions, mais je n'appartiens pas en réalité à l'assemblée de la pauvreté spirituelle. Si je sacrifie mon âme pour l'amour, ce sacrifice est le gage de ma pauvreté spirituelle. Et si toi, ô Mahmoud, tu as le sentiment de l'amour, sacrifie ta vie, sinon n'est pas la prétention d'aimer. » Il dit, et son âme quitta le monde. Il la donna immédiatement pour la face de son bien-aimé.
Lorsque ce libertin spirituel eut ainsi livré son âme sur la poussière du chemin, le monde fut noir pour Mahmoud par l'effet du chagrin qu'il en éprouva. Si tu trouves que c'est peu que de se jouer de la vie, viens voir ce fait extraordinaire. Si l'on te dit une fois « entre », alors afin d'entendre du chemin où tu es cette consolante parole, tu dois devenir tellement sans tête ni pied que tu puisses jouer tout ce que tu possèdes. Et lorsque la bonne nouvelle t'arrivera, ta raison et ton âme seront sans dessus dessous.